Timor-Leste proklama ninia independénsia tinan ne'e ba dala 48 ona, maibé povu maioria sei moris mukit hela. Prezidente José Ramos Horta sita asuntu ida-ne'e iha komemorasaun loron proklamasaun independénsia tersa-feira ne'e iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité. Xefe Estadu rekoñese ida-ne'e hanesan fallansu ida ba governu. Nia promete sei ko'alia asuntu ne'e ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, oinsá mak bele kria empregu iha baze. No Horta mós sei apoiu maka'as joven sira ne'ebé hakarak ba servisu iha rai-li'ur, liuliu nasaun ne'ebé sei la fó perigu ba timoroan sira. Loloos, ita bele hatete, problema kiak tun maka'as. Mas sei barak demais. Ne'e fallansu ida. Ita tenke simu, ami lideransa tenke simu. Ha'u espera, maun Xanana nia matenek, nia fuan, nia bele tinan lima mai ne'e sei tun oinsá la'ós fó osan, fó osan, fó osan. Kria empregu. I halo oportunidade tan ba joven sira hakarak bá liu bele bá. Ne'e ha'u apoia maka'as desde uluk ha'u tempu Ministru Negósiu Estranjeiru. Daí ema seluk maka be ko'alia ba ida-ne'e, ha'u maka ha'u ko'alia koreanu sira para simu timoroan sira ba Koreia. Momentu ne'e la'ós fasil atu ko'alia para tradusaun ba Koreia, sira iha Koreia agora, sira nunka rona. Prezidente, ita hatene katak Tiha, hein lai, keta stress, ha'u sei ko'alia. Tiha stress, hanesan atu halai ba maternidade. I depois ba Austrália. Ne'e mós la'ós fasil. Desde tempu Primeiru-Ministru John Howard, Alexander Downer. Tanba sá ha'u rende oportunidade di'ak ida. Sira ba rai sira aprende manán osan di'ak. Loron ruma fila. Portantu, ha'u ne'e sei kontinua. Agora akordu iha Brunei, timoroan balun sei ba servisu Brunei. I buat be ha'u halo dehan, ha'u la sala arbiru, ha'u la husik timoroan ba rai ruma ke perigozu. Ke la iha protesaun ba sira. Tanba balun ko'alia ha'u, oh, hakarak lori ba nia rai. Nia temi de'it nia rai, depois, oh, nia rai ne'e la lugar. Timoroan ba. Só ba rai ne'ebé ha'u hatene ke problema ruma, ha'u bele ko'alia diretamente kedas ho sira-nia liurai boot, ho prezidente, ka sira-nia juís ruma. Portantu, Brunei, iha 100%. Singapura, ba futuru bele karik, 100%. Austrália, 100%. Dubai, bele. Protesaun maka'as, ha'u hasoru labarik balun iha Dubai. Mas manán ladún di'ak. Reportajen Febriana dos Santos, Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.